Halo teman-teman, Dede Cianya habis muntah. Kasihan. Sekarang kita ganti bajunya dulu ya Bun. Ini ibu-ibu pakai My Baby ya. Iya, Kasih sedikit minyak kayu putih. Kakak lagi sakit juga. Iya, sekarang kayaknya lagi musim ya. Anak-anak batuk, pilek, dan panas. Dan juga ada yang muntah. Ke dokter udah. Berobatnya udah. Ada yang tahu nggak ya obat tradisionalnya apa nih? Supaya kayaknya batuknya nggak terlalu gatel. Dan si anaknya jadi nggak rewel. Kebetulan saya ada balita umur 3 tahun sama 8 bulan.